Di video kali ini saya akan membahas dan mereview mengenai obat anakonidin. Ini obat untuk anak, apa manfaatnya? Bagi yang baru menonton, silahkan subscribe terlebih dahulu untuk mengetahui postingan dari video-video channel Oke Pharma yang bermanfaat untuk Anda. Anakonidin merupakan sirup obat batuk dan pilek untuk anak. Sirup jernih, warna merah ungu, aroma seri, rasanya cukup manis. Ini cocok untuk anak-anak untuk mengobati batuk dan juga pilek. Memiliki isi kandungan dextrometorphan HBr, guaifenesin, pseudoprepin HCl, chlorpheniramine maleat. Ini bagus sekali, baik digunakan untuk mengobati batuk dan juga pilek pada anak-anak. Kemudian untuk aturan pemakaian 2-5 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Untuk usia 6-12 tahun 3 kali sehari 2 sendok takar atau 10 ml. Untuk ukuran minumnya sudah terdapat sendok dalam bungkusnya atau pada dusnya. Kemudian untuk mengetahui lebih detail dari indikasi kemudian dari manfaat sudah terdapat brosur, Anda bisa membacanya. Cara kerja obat: bekerja sebagai antitusif, ekspektoran, antihistamin, dan dekongestan hidung. Indikasi untuk meringankan batuk dan juga pilek. Terdapat efek samping mengantuk, gangguan pencernaan, sakit kepala, insomnia, eksitasi, dan juga lainnya. Anda bisa melihatnya pada brosurnya. Obat ini lebih efektif digunakan untuk usia 2-5 tahun, namun di bawah 2 tahun Anda bisa menggunakannya dengan mengurangi takaran dosisnya. Obat ini juga mudah didapatkan, Anda bisa membelinya di toko apotek terdekat. Untuk 60 ml kisaran harga 13 ribuan saja, efektif mengobati batuk dan juga pilek. Demikian, semoga bermanfaat. Terima kasih.